page 5. Shalom Aleichem, Malachi Asharet, Malachi Yonem, Melech, Malachi Amlakim, Kadosh Baruch Hu. Moakem Shalom, Malachi Ashalom, Malachi Kadosh Baruch Hu, Baruch Hu, Nile Shalom, Malachi Shalom, Malachi Yonem, Melech, Malachi Amlakim, Kadosh Baruch Hu. Tzidkem l'shalom, Malachi Shalom, Malachi Elyon, Melech, Malachi Amlakim, Kadosh Baruch Hu. Turn to page 11. Lechu niranena l'Adonai, nariya letzor yishenu, nikad mafana betoda, bizmirod nariya lo, ki agadol melekad v'alakol. Arbaim shana kud bidor va'omar am to'elevavhem v'hem lo yado dirakai asher nitbati v'api mivon el menuchati. Page 13. Shiru l'Adonai, shir chadash, shiru l'Adonai, kol haaretz, shiru l'Adonai, baruch shemo, basru miyom liyom yeshuato, sapru v'goyim kivodo, b'chol ha'amim nifleotav, Ki gadol Adonai, umula me'od, norahu, al kol Elohim, yalla la, yalla la la la, yalla la la la, yalla la la la, yalla la, yalla la, yalla la la la, yalla la la la, yalla la la la, yalla la, yalla la, yalla la la la, yalla la, yalla la, yalla la la la, yalla la la la, yalla la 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 la, ya la la la, ya la la la, ya la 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 la. You continue silently, pages 13 and 14. That's tough. Yismechu hashamayim, yismechu hashamayim, yismechu hashamayim, tagil haaretz, yiramayam, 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 umelo, yiramayam, Yeramayam, Yeramayam, umelo, yismechu hashamayim, yismechu hashamayim,
ישמחו השמיים ותגל הארץ. יעלו שדה וכל אשר בו, אז ירננו כל עצי ההר. לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק ועמים באמונתו. Page 15. אדוני מלך תגל הארץ, ישמחו עם רבים ענה בערף על סביבת צדק ומשפט. כבודו יבוש כל עובדי פסח המתהללים אלים. אור זרו על הצדיק ולישרי לב שמחה, שמחו צדיקים באדוני והודו לזכר קודשו. 17. שיר הנשיר חדש כי נפלט עשה עצמו. אלוהינו אדוני. לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק ועמים במישרים. 19. אדוני מלך יגזו עמי הישב כרובים תנודה ותעלה קדושו משה יעלו לפניו ושמואל. On page 20, we continue. Romimu Adonai Eloheinu v'ishtachavu lehar kodsho. Romimu Adonai Eloheinu v'ishtachavu lehar kodsho. Ki kadosh Adonai Eloheinu romimu. Ki kadosh Adonai Eloheinu romimu Adonai Eloheinu v'ishtachavu lehar kodsho. Romimu Adonai Eloheinu v'ishtachavu lehar kodsho. We rise and turn to page 21. Mizmor LeDavid, Havul Adonai b'nei Elim, Havul Adonai, Kavod va'oz Yalalai, Havul Adonai, Kevod Shemo Ishtachavu Adonai b'Arat Kodesh, Kol Adonai al hamayim el kavod yirim. Adonai hamayim rabim. Kol Adonai ba'koat yalla kol Adonai Kol Adonai shover arazim, v'shaber Adonai et azei havanon, v'yarkidem kimo egel Livanon v'Sirion kemo v'nere'imim yalla Kol Adonai chotzev lavodesh, Kol Adonai yachil midbar, yachil Adonai midbar kadesh, Kol Adonai yechol el hayalot, vayechesov ye'aror uveichalo kulo. Kavoy Allah Adonai lamabul Yashava Yeshev Adonai Melech Liolam Adonai Oz Le'amo Yiten Adonai Yevarech Ramo V'Shalom
ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la. May be seated. We turn to page 23 and join together in Lecha Dodi. Lecha Dodi likrat kala penei Shabbat nikabela. Lecha Dodi likrat kala penei Shabbat nikabela. Shamor v'zachor v'dibor echad. Ishmi'anu elam yuchad, Adonai echad, Ushmo echad, L'shem u'tifer v'litila. Lecha Dodi Dodi, Lecha Dodi likra kala, Penei Shabbat nikabela. Lecha Dodi likra kala, Penei Shabbat nikabela. Likrat Shabbat lechu v'nelcha, Ki mikor haberacha, Mehirosh mikedem, Nisuchas of Maaseh b'makshavat chila. Lecha Dodi Dodi, Lecha Dodi likra kala, Penei Shabbat nikabela. Lecha Dodi likra kala, Penei Shabbat nikabela. Mikdash melech hir melucha, Ko mitzei mitoch ha'afecha, Ravelach shevet bi'emek habacha, Vehu yachamol alayichem la. Lecha Dodi Dodi, Lecha Dodi likra kala, Penei Shabbat nikabela. Lecha Dodi likra kala, Penei Shabbat nikabela. Na'arim me'afar kumi, Lishi bigdei tifartecha mi, Hayad ben Yishai beit halak mi, Koreva el nafshi ge'ala. Lecha Dodi Dodi, Lecha Dodi likra kala, Penei Shabbat nikabela. Lecha Dodi likra kala, Penei Shabbat nikabela. Hitoreri, hitoreri, Ki ba'ore kumiori, ori ori, shidaberi, Kevod Adonai alayik nigla. Lecha Dodi Dodi, Lecha Dodi likra kala, Penei Shabbat nikabela. Lecha Dodi likra kala, Penei Shabbat nikabela. We rise to page 25, the final stanza. Bo shalom ateret bala, Gam besimcha uvetzoala, Toch emune am segola, Bo ichala. Lecha Dodi Dodi, Lecha Dodi likra kala, Penei Shabbat nikabela. Lecha Dodi likra kala, Penei Shabbat nikabela. You may be seated. We turn to page 27. Mizmor shir leyom HaShabbat tov lo dolaran la'el zamel shimcha elyon la'gid b'bo chesed le'mod.
28. עוד ינובון בסבע דשני ורענני מיו להגיד כי אשר אדוני צורי ולא עוולה תבוא. אדוני מלאכי לבש לבש אדוני עוזי תעזר אף תיקון תדבר אלוהים. עדותיך נאמנו מאוד לבדך נאווה קודש אדוני לאורך ימים. Mourner's Kaddish, page 30. Yitgadal v'yitgadash shemei rabbah v'yalma divra kirutei v'yamlich malchutei v'chayechon v'yomechon v'chayei dechol beit Yisrael ba'agala uvizman kariv yimru amen. Yehi shmei rabbah mevorach li'alam elamei amaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh. V'yit hadar, v'yit aleh, v'yit halal, shemei l'kudusha, brichu. Le'ela min kol birchata v'shirata. Tushbechata v'nechemata, da'amiran bi'alma v'yimru amen. Yehi shlama rabba min shemaya. V'chayim aleinu v'yal kol Yisrael v'yimru amen. Oseh shalom b'imromav. Hu ya'aseh shalom. Aleinu v'al kol Yisrael b'imru amen. We all rise as we turn to page 39A. May be seated. We continue with the first bracha prior to the Shema, the blessing of creation. Baruch atah Adonai. Umavir yom umevi laila, umavdil ben yom uven laila, Adonai tzivaot shemo, el chai v'kayam, et tamid yimlok aleinu le'olam va'ed, Baruch atah Adonai, hamari v'aravim. Page 40. Ahavat olam bid Yisrael amcha ahavta Torah u'mitzvot chukim u'mishpatim otanu limadita Al keren Adonai Eloheinu b'shavenu v'kumenu Nasiach b'chukecha v'nismach b'divrei Toratecha u'b'mitzvotecha li'olam v'oed ki hem chayenu v'yorech yamenu v'yorech yamenu uvahem negeh yomam v'layla, yomam v'layla. V'yahavatecha al tasir mimenu li'olamim, Baruch atah Adonai, ohiv amo Yisrael. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. V'ahavta it Adonai Elohecha b'chol levavecha u'b'chol nafshecha u'b'chol me'odecha v'hayu ha'devarim ha'ele asher anochi mitzavecha hayom al levavecha v'shinantam levanecha v'dibarta bam
שבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוח בך ובקומך וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. We read silently, page 42. Yehayim shemot yishmau et asher naki mitzvotchem hayam u'yavadim b'chol v'natati esav v'sarchem techa v'chalta v'savatehi sham. The דבר ששמתם מדבר אלוהים. מעלתם אותם לפניכם. במה שנשבעתם לאבותיכם כי ישמעו הארץ ויאמר עליהם השם אשר אתם זה למען תסגרו ועשיתם מכל מצוותיכם אשר תתחם Adonai Elohechem emet. V'yemara kazov v'kayam alayim ki hu Adonai. Hasam nashin v'kayim. Page 44. ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ומרים ובני ישראל לכנו שירה בשמחה רבה ויאמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נדר בקודש מלכותך ראו בניך בוקר ים לפני משה זה לי ענו ויאמרו אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Page 45. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום והעמידנו מלכנו לחיים השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום העמידנו מלכנו לחיים ופרוסנו יצחק שמך ותכנן לי ויצאת אותך מאבן ופרוס עלינו סוכת שלומך ברוך אתה אדוני הפורש סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. We rise, page 46. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם בני ובין בני ישראל אותי לעולם אותי לעולם אותי לעולם ושמרו בני ישראל את שבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים
ואת הארץ ושמרו בני ישראל את שבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם וביום השביעי שבת וינפש שבת וינפש שבת וינפש ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם יתגדע ויתגדע שמי רבה ויעמד יברא חירותי וימליך מלכותי בחייכון וביומכון ובחייך בית ישראל בעגלה בעגלה ובזמן קריב יאמרו יש מרבה מברך לעלם עולם המיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן בימה וימרו Silent Amidah can be found pages 47 through 53.
עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. ואמרו Shabbat Shalom. A story is told of a class of elementary school children who visit a synagogue as part of their social studies project. The rabbi explains to them all of the symbolism of the various synagogue accoutrements, including the Ner Tamid, which hangs in front and burns constantly before the Aron Kodesh. He points out that we use the Ner Tamid, the eternal light, because of a verse that's found in this week's Torah reading, which says, "You shall further instruct the Israelites to bring pure olive oil, beaten for the light, to cause a lamp to burn eternally." Shortly after the visit, the rabbi receives a stack of thank you letters from the youngsters. One note from a fifth grader writes in part, "I especially liked your explanation of the internal light." The youngster had stumbled accidentally onto a deep and profound truth about each of us. We do indeed possess an internal light, a quality which may well be the most important human endowment that we receive when we're born. It's a spark of divinity kindled within each of us. The Torah describes the internal light in these words. It calls it the spirit of humans is God's candle. It's this built-in candle which is our most distinctive quality. It is this light which enables us to distinguish between good and evil, right and wrong, compassion and cruelty, truth and falsehood. It is this unique capacity, this sense of moral judgment which sets us apart from the animal kingdom. But the internal light does more than equip us with the ability to make moral distinctions and decisions. Where each of us is set aside, each of us is special, each of us is unique, each of us has supreme value. We are a sacred refraction of divinity. God has shared with every one of us a measure of divine illumination. When we forget our God-given worth, we then turn to others. We look to others for applause, for approval, for validation. We become like street beggars with our little tin cups extended, soliciting a few coins of praise. We give others the power to determine whether and how much worth we have and how much we truly matter. But that value is intrinsic, and it must be recognized. It's a crucial dimension of who we are. It affects every aspect of our behavior and all of our choices, our ability to learn and grow, our choices of careers, our companions and mates, our likelihood of succeeding in our chosen vocation, all are intimately related to the degree of our self-esteem. One of the most nourishing ways to enhance that self-esteem is to remind ourselves that we are created b'Tselem Elohim, in God's image. We are all bearers of God's candle. To be human is to be distinguished. To be human is to glow with divine light and to possess infinite worth.
Rabbi David Hartman, Zichrono Livracha, insisted on recognizing this innate human strength, advocating that the human being as a full covenantal partner with God is empowered with the freedom and the initiative to utilize God's given gifts of human intellect and moral will. When we allow ourselves, our self-esteem to falter, we fail. We fail in our obligation to partner with God, challenging the status quo. We fail to fight the debased thinking that leads to comments like, "You don't understand reality." We must fight against the way of Noah, accepting the inevitable, and instead embrace the courage of Abraham's role modeling at Sodom and Amorah, challenging all to do justice and to do our individual part to create a healthy, a productive, and a godly community. To be successful on the journey of life, humanity's true task requires responding to the divine light within us, with a wholeness of body, of mind, and of heart. Martin Buber encourages us to reanimate and re-illuminate the internal light to fulfill our divine mission. And Abraham Joshua Heschel instructs us to be struck by the intimations of God and divine care, both externally and internally. We must allow the divine flashes of illumination to venture into the darkness, standing witness to the internal light which burns but is not consumed. A recent illustration in a newspaper depicted a small boy with big, wistful eyes, his hair flopping down on his head. He's pictured and he's surrounded by these words. It says, "I know I am somebody because God don't make no junk." What the caption lacks in grammar, it compensates for in insight. May it be God's will that while avoiding arrogance and narcissism, we will embrace our internal lights to overcome the darkness which threatens collective meaning and purpose. May the eternal light continually remind us of the internal light which burns within, the passion and the accompanying responsibilities to build a world worthy of God's presence. Shabbat Shalom. We turn back to our prayer books and we rise, page 53. ויכולו השמיים והארץ וכל צבאם ויכל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב אלוהי שרה אלוהי רבקה אלוהי רחל ואלוהי לאה האל הגדול הגיבור והנורא העליון קונה שמיים וארץ מגן אבות בדברו מחיים מתים במאמרו האל הקדוש שאין כמוהו המניח לעמוד ביום שבת קודשו
כי בם רצה להניח להם, כי בם רצה להניח להם, לפניו נעבור ביראה ופחד, ונודה לשמו בכל יום תמיד מן הברכות. אל ההודעות אדון השלום, מקדש השבת ומברך שביעי, ומניח בקדושה לימדו שני עונג, זכר למעשה בראשית. אלוהינו ואלוהי אבותינו, רצה במנוחתנו, קדשנו במצוותיך, ותן חלקנו בתורתך. שמנו בטובך, ושמחנו בישועתך, וטהר ליבנו לעבדך באמת, והנחילנו אדוני אלוהינו באהבה וברצון, שמה קודשך וינוחו וישראל, מקדש שמך. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. יתקרא ויקרא שמי רבה, מימה דברה חירותי וימליך מלכותי בחייכון ובימיכון ובחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב יאמרו. יהי שמי רבה מברך, לעולם עולם ימיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה בריחו לעילא מן כל ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה דמירן בעלמה ויאמרו אמן. תקבל צלות הון ובעל הון לכל ישראל, קודם אב הון ושמיה ויאמרו אמן. יהי שלום רב מן שמיים וחיים עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ויאמרו. Page 55. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו, ושבת קודשו ביבוא וברצון הנחילנו, זיכרון למעשה בראשית, כי הוא יום תחילה למקראי קודש, זכר יציאת מצרים. כי בנו בקרת ואותנו קידשת מכל העמים, ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. חיים. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה, שלא עשנו כגויי הארצות,
ולא שמענו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל העולם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שהוא נותן ויוסד הארץ, ומושב יקרו בשמיים ממעל, ושכינתו זו בגובהי מרומים. הוא אלוהינו אין עוד, אמת מלכנו וזולתו, ככתוב בתורתו, ידעת יום והשיבות אל לבביך, כי אדוני הוא האלוהים בשמים ממעל, ועל הארץ מתחת אין עוד. כן, נקבל אחר כך. כך כתוב בתורתך הנעים לך לעולם ועד, ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו You may be seated. On Shabbat, our hearts go out to the families of Sandra Wiener and Jack Weingarten. We're observing the yahrzeit of David Dinkin, Sylvia Feldman, Stanley Goldstein, Mike Goodman, Dora Green, Victor Halfon, Nat Hamburger, Otis Holbrook, Annette Itkin, Lois King, Cheryl Silberg-Kuttner, Peter Liebgold, Rose Milberg, Fanny Roche, Israel Schrager, Tikva Sheena, Sheldon Waldman, Joe Weingarten, and Eve Wilkes. All those observing a yahrzeit, all those in a period of mourning, we ask you to please rise. The words of Kaddish can be found on page 58. Yitgadal v'yitgadash shemei Rabbah, bi'alma divra chirutei v'yamlich malchutei, b'chayechon u'v'yomechon u'v'chayeh d'chol beit Yisrael, ba'agala u'v'zman kari v'yimru amen. Yehei shmei Rabbah mevorach li'olam melamei omaya. Yitbarak v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh. V'yithadar v'yit'aleh v'yithalal shemei l'kudusha b'richu. Le'ela min kol birchata v'shirata. Tushbechata v'nechamata. Da'amiran b'yalma v'yimru amen. Yehesh lama rabba min shemaya. V'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'yimru amen. Oseh shalom b'imromav. Hu ya'aseh shalom. Aleinu v'al kol Yisrael v'yimru amen. You may be seated. We're back in full swing. Just a note, Rabbi Teller is not here this evening. As you may have noticed, he unfortunately has COVID, and so we've advised him to please not to come. We wish him well, obviously, and look forward to his return. Couple announcements. Number one, our minyan in person and on Zoom on Sunday mornings at 8:30, and then Monday to Friday at 9 a.m. Casino night is here, finally. A lot of hard work. Audrey Furson, Melissa, Shlomit, and all the people who have worked so hard on putting this together. Tomorrow evening is a night of fun. Come down, play, have a good time, seeing friends, food, drink, lots more. It's a time for some fun. We do a lot of, as Jews, we do a lot of serious things. This is just plain
fun. Next weekend, 2 Shabbat services in the morning. You have the traditional service in the chapel. You have the Shabbat morning Ruach here in the sanctuary. So hopefully we'll see everybody there at one of those 2. And then that Sunday, come support Men's Club at the Houston Kosher Chili Cook-Off. And then swing by after that to Slick Willie's Family Pool Hall for a fun afternoon of billiards and banter with CVS Women. Thank you. Thank you, thank you. You haven't seen me play. Just a quick note for anybody who knows that the Bar Mitzvah workshop, because of the rabbi's illness, that was scheduled for this Sunday morning, we're going to postpone. We'll let you know when it's being rescheduled. I think that is it. Any other announcements? But the question that goes through my mind as I look out at the audience, is there anyone who's here who speaks Spanish? So lastly, if you've made a reservation for dinner, we invite you to after services to step out through this way and come around back into the multi-purpose room and join us for dinner. We have the pleasure of Mark Goldberg being here to share some of his wisdom with us, and we look forward to that. We are going to conclude with Hatikva, page 448. O Lord, believe nefesh Yehudi homia ufatei mizrach kadima ayin lezion Sophia od love that yigatenu hatir mabat shnot alpayim li'odam chofshi be'artzenu Eretz Zion Yerushalayim li'odam chofshi be'artzenu Eretz Zion Yerushalayim. We invite you to find someone to whom you can extend blessing. Yivarechecha Adonai v'yishmerecha Ya'er Adonai panav elecha v'yichwanecha Yisa Adonai panav elecha v'yasim lecha shalom. Shabbat shalom.